Nisoenggipa sakantikon changsatai angni gisik ka·tong gimikchi rimchaksoa. Dakemingna na·a gital ong·genchimode like, subscribe aro gandirong dakgipako sikjeti donatbo. Jedakode gital video-rangko niksutaina man·gen. Na·a namnika ong·ode a·bachengaoni bon·aona joljol video-ko niangbo. Aro niani ja·manosa na·a comment-koba ka·bo. Indakemingna da·alni topic-de jekon thumbnail-o seahachim iako nikanggen, Jisuna on·a ango gnang pilakkon ang Gitel jokatgipani pilakan ong·china. Ia git a·gilsak gimikon namen mingsinggipa git ong·a. All to Jesus I surrender, all to Him I freely give. Ia gitara a·gilsak gimikon namen mingsinggipa ong·a. Ia gitko sawa basako mai obostarango seahachim, iako an·ching niangna. A·gilsako mingsinggipa mande dongachim, educated ong·gipa, changgipa, sapgipa mande dongachim, uni bimingkon Judson W. Venter ine mingachim. Ua 1855 bilsini December 5 tariko Mexican City-o atchiaha. Uni pagipako John W. Venter ine mingachim, aro uni ma·gipako Malisa W. Venter ine mingachim. Venter namen noksa salna changgipa, arts-rangko dakna changgipa, dakgrikanirango jaksapgipa mande ong·achim. Ua bi·saonin noksa salna changa aro noksa salna aro dakgrikanirangko dakna namen interest ong·gipa mande ong·a. Indake ua Hildale College-o Mexican City-on poraienbana ua skia pora namen man·gipa educated mande ong·aha. Uni pilak dakgrikanirangon namen jaksapa, skie ra·anirangon namen man·nanggipa mande ong·a. Aro dakna changbegipa mande ong·a. Indaken ua an·tang noksa salanirangko a·gilsako mingsingatna, a·gilsak gimikko an·tango mingsingbatatna inenbana ua an·tangko target ka·aha. Aro bini ka·tong gisik gimikanban a·gilsak gimikko jedakode mingsinggipa ong·gen inenbana an·tangko target ka·aha. Indake ua Pennsylvania Sharon Public School-o arts-ni supervisor-ni kamko ka·achim. Uni chonengmitingonin ua ia kamko ka·nasa gisik nangbatachim. Bini changa sapanirangko nike manderang aiao inmanpilachim. Skulo skigipani kamko ka·miting somoio salsao mondolini manderang nama kattako gipatna mingsa program-ko ong·ataha. Ua program-o skie ku·patiani kamko Venter-ba jakdangdikpaengachim. Jedakode uano kam ka·giparangna ku·patianirangko on·timgipa, skie agan ku·pati direction-rangko mesoke on·pagipa mande ong·achim. Uni pilak nama kamrangko nike manderang aiao inmanpilachim. Maina ua manderangna agan ku·patina sapgipa, aro manderangko rimbana changgipa, aro manderangko agananio knatna, knatimatna gisik sapgipa mande ong·achim. Uni gimin, jensalo bia aganaha, jensalo bia mol·molaha, unon manderang maming dakeba chakchikna sikjachim, maina bini agangipa kattarangara indakpile manderangko muni nangata gita ba manderangko salbana man·gipa, bil gnanggipa bini agana changanirang dongachim. Uni gimin mondolini manderang biko mondolion chu·gimik kamko ka·china gita mol·molaha. Indeoba bia an·tangni jekon miksongengachim, a·gilsako mingsing minggamako man·a, arts-chi bia an·tangko mingsingatna, changsao anga mingsingako man·gipa mande ong·na nanggen inenbana biara krengengachim. Indaken manderang mol·moltaitaiaha, mol·moltaitaiaha, indiba bia mondolio kam ka·na gita re·bana gita man·jaengachim. Bilsi 5-nade bia ka·tongtango namen dakgrikbeaha. Manderangni mol·molbegenchimoba bia arts-ni kamko bia skulo kam ka·enbana, dingtang dingtang an·tangni changa sapanirangko dakenbana bia somoirangko re·ataha. Bon·chotao an·tangko aro an·tangni pilakkon, an·tangni janggi tangani pilakkon Giteltangna on·aha. Ua an·tangni on·kangani gimin indine agana. Bon·chotao angni janggi tanganio somoisa re·baaha. Anga angni pilak Kon Kristo Jisuna on·kangaha. Angni janggi tanganio Gitel sal nabaaha. Anga Kristoni nama kattako aganprakgipasa ong·baskaha. Aro iana angni skango uikugijagipa Isolni ka·sae on·gipa gunko ango an·tango donga ine unosa ma·siaha. Isol angni ka·tongo mingsa gitko donmanahachim. Ua somaiosa angni skango ring·kugijagipa janggini gitko Isol angko ring·na a·bachengataha. Ben Deventer an·tangni mingsinggipa artist ong·na sikaniko dontongaha ba pe·na bang·beasarangna gisiktango dakgrikna nangaha. Ua bilsi bonganade uko rim·kingkinge mingna dongna gita nangaha. Indiba jensalo bia Jisu Kristoko ra·chakaha, unon an·tangni jokatgipa Gitel ine bia ka·tongtango donaha. Bebe ra·gipa gita artist ong·aniara mamingba gualanide dongjachim. Isol uko indakeba jakkalnade man·genchim. Indiba ua salrango ua an·tangni sika aro miksonganirangko an·tangni janggi tanganina skang dake donengachim. Kristo Jisu bini jokatgipa ong·ahawa ua uni artist ong·na sikaniko mangba Giteltangna pakwattokaha. Indaken bia an·tangni chu·gimik Gitel Jisu Kristona pakwatani gitko bia seaha. All to Jesus I surrender, ia gitko bia seaha. All to Jesus I surrender, all to Him I freely give. Bia an·tangni janggi tanga gimikkon chu·gimikan on·ahana. Indakenbana, 1847 bilsio ia gitni sulko Winfield S. Whidden seskaha. A·chikkunade uko Easter Dicey-rasa pe·skaha. Indaken ia gitko skanggipa publish ka·atchenggipade 1896 bilsiosa publish ka·atchengaha. Bini seani ja·manosa ia gitkode publish ka·jok. 1939 bilsion bia seaha. Indiba bini seani ja·manosa ia gitko publish ka·ataha. A·chikkuchi nigenchimode, Jisuna on·a ango gnang pilakkon, ang Gitel jokatgipani pilakan ong·china. Jisuna on·a pilakkon, pilakan unin ong·china. Ka·donga ka·sa unasa, un mikkangosan tanga, inenbana ia gito seaha. Ia gitara namen an·tangko on·kangani, an·tangko chu·gimik Jisuna on·ani, aro jensalo Jisuna on·aha unon ua ka·donganirang dongaha. A·gilsako mingsinggipa international evangelist Billy Graham, 1930 bilsimango a·gilsak gimiko mingsingbatgipa international evangelist Billy Graham, Ben Deventerni student ong·achim. Ua Deventerni influence ka·ako man·e Billy Graham a·gilsako mingsinggipa international evangelistic ong·angskaha. Deventerni dilanichi ua chu·gimik an·tangko Isolna on·kange aganprakgipa mingsinggipa ong·angaha. Ben Deventersa ia gitko seaha. Ia git namen a·gilsak gimik mingsingangna a·bachengaha aro mingsingangaha aro a·gilsakni kona noksikonan gipange bang·a Isolni patianirangko ia gitchi man·engaha. Mingsinggipa Billy Graham bia an·tangni evangelist crusade-rango bia pangnan ia gitko ring·rongachim. Aro ia gitko ring·enbana Isolni kattarangko aganprakon bang·a manderangkon, hajalni hajal manderangkon Isolona rimbana gita man·aha. Ia gitrangchi bang·a patianirangko man·aha aro ia git nisoenggipa sakantinan patiani ong·angkuchina, Isol sakantinan patichina.